y atrápame. Un combate en forma de torneo. A Saori le encantan estas. Muy bien, vamos. Ok, allá voy. Pronto comenzará la competencia de mi abuelo. Primera ronda, primer combate. Y voy a acabar con esto de una vez. Yo no solo lucho por mí. Ronda 1, a luchar. Da comienzo el combate. Un golpe para Yoga del Cisne. Una vez blanca vuela en la llana arena. Esto se pone difícil. Su defensa llega tarde. ¡Fulminante! ¡Eso fue demasiado! ¡No puede encajar otro golpe! Esto se pone difícil. ¡Combate por la victoria en la Guerra Galáctica! ¡Es un choque de Cosmo! ¡Impacto del meteoro de Pegaso! Fue un impacto claro. ¡Fulminante! ¡Eso fue demasiado! ¡Meteoro! ¡Impacto del meteoro de Pegaso! ¡De Cosmo! ¡Su defensa llega! ¡Pegaso! ¡Meteoro de Pegaso! ¡Ah! ¡Nocaut! Y acaba con un poderoso ataque Big Bang. Ronda 2, a luchar. Todavía puede cambiar la balanza. Su defensa llega. Impacto del meteoro de Pegaso. Combate por la victoria en la Guerra Galáctica. Un ataque potente y se derrumba. Su defensa llega. ¡Impacto del meteoro de Pegaso! ¡Eso es todo! ¡Sí! ¿Será capaz de darle la vuelta ¡Zaira! a esto? ¡Cisne! ¡Polvo de diamante! ¡Vaya golpe! ¡Nunca he visto nada parecido! ¡Fulminante! Para ganar así, hace falta muchísimo poder. ¡Ganador! Seguiré luchando con todas mis fuerzas. Este es el auténtico poder. Primera ronda, segundo combate. Primera ronda, tercer combate. Primera ronda, cuarto combate. Semifinales, primer combate. Shiryu, el que pega primero gana. La gran cascada de Lushan lo domina todo. Ronda 1, a luchar. La Guerra Galáctica ya comenzó. Un golpe para Seiya de Pegaso. Como dice Seiya, la vida tiene sus límites. Así que usaré la vida. Combate por la victoria en la Guerra Galáctica. Un tremendo impacto. Eso tuvo que doler. Esto se pone difícil. Esto se pone difícil. ¡Fulminante! ¡Eso fue demasiado! ¡Muéstranos tu fuerza! ¿Hay alguna forma de acercarse? ¡Pegaso! ¡Meteoro de Pegaso! ¡Muy bien! ¡Increíble! ¡Cuánto poder! Esto empieza a ser un combate de furia. ¡Qué potente! ¡Y se derrumba! Esto se pone difícil. ¡Fulminante! ¡Nocaut! Apenas tuvo que esforzarse para ganar. Ronda 2.
¡A luchar! ¿Quién se alzará con la victoria? Más de 1500 KGW es muy poderoso. Esto se pone difícil. Combate por la victoria en la guerra galáctica. Su defensa llega tarde. El combate empieza después. Su defensa llega tarde. ¡Muéstranos tu fuerza! ¡Un lanzamiento elegante y poderoso! ¡Arde cual dragón! Su defensa llega tarde. ¿Será capaz de darle la vuelta a esto? Esto se pone loco. Una victoria clara y verdaderamente increíble. ¡Ganador! Tu puño de dragón no era para tanto. Este es el auténtico poder. Semifinales. Segundo combate. Es la hora de la final. Lo arriesgaré todo en esta pelea. ¡La victoria será mía! Ronda 1. ¡A luchar! Da comienzo el combate. Primer golpe para Llano del Unicornio. No es un caballo, es un orgulloso unicornio. No se confunda. ¡Eso es todo! Su defensa llega tarde. Vaya golpe. Nunca he visto nada parecido. Cayó como una mosca. Esto se pone difícil. ¡Eso es todo! Puede que pronto sepamos quién gana. Impacto crítico. Causó daños importantes. Es un auténtico choque de cosmos. Mantiene la distancia fija. Esto se pone difícil. Esto se pone difícil. ¡Ve la velocidad del unicornio! Se está dividiendo. La iniciativa va a estar de su lado. Cayó como una mosca. ¡Knockout! Ronda 2. ¡A luchar! ¿Quién se alzará con la victoria? ¿Quieres un? ¡Se va al suelo! ¡Se levantará! Esto se pone difícil. ¡Cayó como una mosca! Puede que pronto sepamos quién gana. Su defensa llega tarde. ¡Cae sin defenderse! ¡Toma esto! ¡Maldición! Esto se pone difícil. ¡Se va al suelo! ¿Se levantará? ¡Vaya! ¡Eso no fue un ataque! ¡Cayó como una mosca! ¡Ve la velocidad del unicornio! ¡Fulminante! ¡Eso fue demasiado! Esto se pone difícil. Una gran victoria sin perder un solo asalto. ¡Ganador! ¡Lo logré! Este es el auténtico poder. Sabía que podías hacerlo. ¿Sentiste mi cosmos?